Te kɔn kɛ a little bit sad news amäth dhɔran ni Ulaŋ. Lar jɛ yɛ yɛn gaat Nuɛri diaal. Ɛ ɣöö yɛn walɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gar Ulaŋ. Gar Ulaŋ cɛ tekɛ issue mi tɔt mi ci tuɔɔk kä kɛ, ɛn thilɛ detail about it. Kuay jɛ ɣöö ŋu ci tuɔɔk. Ci min ca lat nin cɛ nɛn jɛ ca gɔr kä forum duŋ Nuäär kɛɛl. Thaban min cä ker niɛn lät gua̱a̱th tɔt cä ben lät nin. Cuɔy nɛn ca gɔr kä Nuäär kɛɛl. Ɛn ɣöö tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä Ulaŋ. Kɛ ɣöö nɔ cä lat nin ɣöö jɛn ta̱a̱ dhuaar mi thil kumɛ. Kɔn kumɛ cia kumɛ ja̱a̱n mɛ. Mëë ku kɔn la̱r kɛ na nhial ba tɔ̱a̱ni cien tämɛ jɛn ɔn ca kuany la commissioner ja̱a̱ni kä Ulaŋ. Mi tɛɛ mi ci tuɔɔrɛ cieŋ cɛ dee lɛ wä bä. Ko kumɛ nan tɛɛ thi̱n. Ciɛ kumɛ ji̱ wei. Ɛ kumɛ ja̱a̱ni mi kulɛ te ni jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k ni ɛn gua̱a̱th tɔɔt nan kä Ulaŋ. Ti ri kɛ kɛn consequences ti kɔn kualɛ kui̱ kɛn. A wä kumɛ mi nan tɛɛ thi̱n ɛn tämɛ nhial ba tua̱a̱ŋ. A wä ciɛ kumɛ ji̱ wei, ɛ kumɛ ja̱a̱ni ca bä la̱th ni rɛy rɛ̈ɛ̈k. Mi tɛkɛ mi tuɔɔk kä caap. Jɛn ɔn cɛ bi lɛ luäŋ. Ko ciɛ ran wei. A ja̱ŋ mi te ni jɛn kɛ ciö Nuäärä kä Ulaŋ County. Ti ri kɛ kɛn consequences kä ɣöö a jɛ riɛk nan ci kɔn ji̱ min kualɛ lar ɣöö nɛ kɔn Nuääri, kɔn gaat Nuääri diaal. A kɔn a ŋäc ɣöö ko̱r jäŋ ɛn ɛmɛ. Jiɛ kɔn kɛ dup diaal. Jiɛ kɔn kɛ direct war ci mɛ pay tuɔɔk kä Panyijiar. Jiɛ kɔn kɛ direct war ci mɛ ca kap kä Nathir. Jiɛ kɔn kɛ direct war ci mɛ ca naŋ kä dhɔr cual aŋädäŋ kä Pangak. And then the worst part, a jɛn mi ci mɛ ci tuɔɔk kä Ulaŋ walɛ. Kon tämɛ ti cɛ rɛ kɛ tɔrɔ la ba kumɛ ni la kac thi̱n. Tämɛ ɣɔw yi thil kumɛ. A kumɛ ja̱a̱ni jɛ nɔn ciɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ. Jɛ nɔn tämɛ cu nyuri rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Ulaŋ. Cɛ ni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Ulaŋ puɔ̱nyni ku dɔmɔ ni mi kuëë ya päl. A ɣöö dee ya cop thi̱n. Ci kɛn la bec tin kualɛ kui̱ yi kɛn. Ciɛ ni wä nan tekä Jubɛ ɛn tämɛ. Tëë kua ja̱a̱ŋ lɛ nööŋ rɛy nath. Kɔn tämɛ mëë canɛ ruac ini, kɔn gaat Nuääri kɔn kärɔ̱dan. Kɛn dhaman a bäär mɛ te kɔn ruac kä wä wuni a Nuäär, a Nuäär a lapɛ kɛl. A Nuäär rɔɔdɛ ci näk, a Nuäär rɔɔdɛ ci näk, a Nuäär rɔɔdɛ ci näk. A te di̱t kɔn dee raan wä rɛy cieŋ ɛn tämɛ. Dee raan wä rɛy dhuaar. Rɛy Gaajiöŋ gua̱a̱nan. But tämɛ cɛ rɔw tɔ̱w ni Khartoum. Cɛ rɔw tɔ̱w ni kä Ethiopia. Cɛ rɔw tɔ̱w kä America. Kɛ ɣöö jɛn ɣän mi wa̱a̱ wä cieŋ. Bi na rɔw ni kɛ ciötdä. Canɛ la̱tdä nɔmɔ kɔn Nuääri te kɔn thi̱n kɛ kɛn all these years. But te mɛ ci duŋ ja̱a̱n nɛ mɛ bä benɛ mɛ ca ben lel na nhial ba tɔ̱ŋ na kɔŋ cuɔr a lɛni te mɛ tɔ̱ loc na kä tɔ̱rɔ. Te mɛ di̱t kɔn ci di̱t tɔ̱ cɛ bi la̱r ciötkiɛn yɛ ŋäc yɛn kɛ tha̱a̱ŋkiɛn te mɛ ca rɔ tɔ̱w duari. Niɛ kɛ wä lo̱k kɛn ɛ wä bi gaat Nuäärä ba rɔw näk kɛn kärɔɔdiɛn. Ci mëë da̱ŋ la lar kä jɛ mi ci nɛ kulɛ wee ruac nɛy ni, kɔn gat te kä against IO, for example ni, ji̱n ila luaŋ ni ruac baŋ, ɛŋu cia bi cieŋ, ɛ mëë car nɛ yɛ. Dɔ̱ŋ ci kɛn car kɛn te la, ji̱n bere, bi ban bi wä röm wä front line. Front line, mi wi̱n nɔni de muɔth thi̱n ciɛ front line. Bɛn mi latdä walɛ, ɣän yɛn Nuääri, cɛ gɔaa wee ci majority ca liŋ ɛn tämɛ. A wee Nuäär ɛ kɛl. Kɛ kumɛ ni ja̱a̱n ti jiɛc jiɛc ti la ba bi ŋi̱i̱c rɛy na bi cop ba rɛy bi tet kɔ. Rɛy rɛ̈ɛ̈k ku caap ku lɛ li̱w jɔk wei. Cikɛ kumɛ ciɛ jɛn kumɛ go̱r kɔn ɛmɛdan. Ku kumɛ ni ɛ gua̱th in te kɔn te yin thi̱n tämɛ. Yɛn gaat Nuäri a ku te kä Egypt, a ku te kä Ethiopia. La ŋi̱ yɛ tɛk kɛ police, police tɛk kɛ layers. Tɛ police di̱i̱t mi la duŋ federal. Wi̱i̱ni diaal tɛ thi̱n nɔm FBI kä United States. A police. Federal kä Ethiopia a police. Kɔn gat te nɛy kä Canada tɛkɛ mi cɔal RCMP a police. Ɛn nɔmɔ duŋ federal bi duŋ state lɛ bi nyɔk ben, bi duŋ county wä nyɔk ben, bi duŋ payam lɛ nyɔk ben. Ɛn nɔmɔ jɛn ta̱a̱ nan lät kɛ wei. Lakin wec mi kual käp ɛ ja̱a̱ŋ bikɛ cuɔ ben ba no̱ŋ ram mi general ba bi ŋi̱eny dee nath. Ko ti kɔn ko ba kulɛ bä gaŋ ni interest jäŋä mi te tɔ̱ɔ̱yɛ. Ni kä Bargazal wala te tɔ̱ɔ̱yɛ kä Jubɛ ba interest ba kulɛ bä la̱r rɛy Nuäär ku gaa Nuäär kua rɔ̱diɛn ni thur. Nɔmɔ jɛn kumɛ go̱r kɔnɛ. The answer is no. But until ci gaat Nuääri jɛ understand a wä Nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛn banɛ bi raar rɛy ri känɛ mɛ. Ku ɣöö tämɛ mi cɛ cu tuɔɔk dhɔr mi cɛ tuɔɔk thi̱n. Ci mi ci gaat ca rɔ̱diɛn kulɛ nyääk kä Nathɛr mi la jiö, I mean, kä Wulaŋ. La yɛn Nuääri, especially ciɛ nɛy ti kɔn te raar tämɛ. Te mistake mi di̱i̱t mi lɛl yɛn ɛ. Bia, ciɛ, liŋ yɛr wani dhɔl kɛl kɛl kɔn da dɔ̱ŋ ba yɛ bä pɛl kä. Ɛ, kɔn, wala ɛn tämɛ ja̱ŋ den ɛ kɛ wä jo̱o̱c, ɛ wä thil nɛy dɔma, ɛ thil nɛy nɛ mɛnɛ. No. Ciɛ ji̱n garɛ. Mɛ juɔc kɛ nɛ kɔn dɔɔr ja̱a̱ŋ ciɛ duŋ duamay. Kuo mi dee raa duŋ duamay kä dee dɔmay mi la kuar ɣɔ̱diɛ la wä näk kɛ jɛ dee ji̱n ikɛn. Ku la wä nɛmɛ, banɛ ŋa̱cni jɛ wä kɔn te kɔn ko̱r kɛ jam. Min go̱o̱rä kärɔa. Go̱o̱rä ni unity. Kun ti kɛl kɛl ci na nhial ba tuaŋ ti banɛ kɛ kul bi juɔc raar banɛ kɛ cu mat jam bi dhɔran bi cua la free. A jɛn a go̱o̱rä ni jɛn a thuɔ̱ɔ̱dɛ. Mi wee wä te gat mi wä duer duer kä Nyirɔl in gua̱a̱r bikɛ bi jiɛn kä Nasir. A police canɛ kuany. Bikɛ wä jiɛn kä ni dhɔr cual i̱ yöt. Bikɛ wä kä Nyirɔl County. Ba nɔŋ ba wä kap cuɔ̱ŋ. A jɛn kumɛ nɔmɔ. Ci kumɛ wur jiäŋä mi ca gar kɛ gaat Nuääri mi ca bi ŋi̱i̱c rɛy naath mi cual i̱ Nhial Batuaŋ. Mi cual i̱ Gatwec Jɔɔk Dɛŋ mi cual i̱ Kän ɛn tämɛ ala wä köl la puɔ̱ny köli ca kulɛ bä yuɔr kɔn. Kuɔ̱m inan thilɛ kɛ car mi ŋot wi̱i̱diɛn kɛ nɛy ti kɔn kɛ köl lɔr i̱ baŋ. Ca bi yuɔr rɛydan. Ku lɛ ruac lɔr baŋ ni, cual i̱ Nhial Batuaŋ, cual i̱ Gatwec Jɔɔk Dɛŋ, cual i̱ ŋu. Kä mi cien tämɛ cɛ ku tuɔɔk Wulaŋ bɛ cu te ni rɛy rɛy aŋguanan. Thilɛ ŋua̱a̱ bɛ wä thi̱n ko̱ ciɛ ran wei. Ɛ ja̱ŋ mi a gar kɛ gaat Nuääri. Jɛ lɔc mi di̱i̱t ku la wä wec Nuäärä käp rɔ bum. Ciɛ first time wä bi wec Nuäärä bɛ wä rɛy rikä mi cärkɛ nɛmɛ. No. Jɛn ku la lar yɛ ri tɔt. Yɛ ri tɔt a lar yɛ gɔaa. Wec Nuäärä ti jiac jiac te yɛ nɛn i̱ walnä ciɛ tukdiɛn nɛmɛ. A duŋ mi ŋäc yɛn cal kɛ kɛn ko̱r kɔn kɛ liŋli̱th. Dɔ̱ tɛ mi cia kɔn liŋ tɛ kɛ wut mi cɔal i̱ Gatnyaŋ Ŋueen mi la liŋ ɣän i̱ mi wa ca yɛn, wut mi wa la puɔl ɛlɔ̱ŋ. Cuɔ kulɛ yɛn jɔ joŋ ko̱r kualɛ yɔ̱ɔ̱c i̱ kɛ wee ba nyuɔ̱ɔ̱n Nuäärä wee nyuur i̱ Nuääri ram mi wi̱cdɛ tɛ mi te thi̱n. Cuɔ kulɛ yɔ̱ɔ̱c kɛ joŋ ko̱r. Cɛ dep joŋ ko̱r cɛ kulɛ käp inɛ kɛ wee wut Nuäärä wut mi bum. Cukɛ wä kɛnɛ joŋ ko̱r min ma pek kɛ wä joŋ ko̱r mi cɛ rɔ pur rup a ca thar yɔt nɛ di li̱w within 1 minute. Kɛ wä wut Nuäärä kɛ li̱w. Kɛ wä cɛ joŋ ko̱r käp wa wur mɛ wur puɔl lɔŋ ɛn wuɔr wur kɛ joŋ ko̱r luŋ rɔ wuɔr kɛ joŋ ko̱r kɛɛl. Nɛmɛ jɛn buɔ̱m Nuääri. Mëë ca bi nyuɔ̱th kɔn ɛ Gatluak mi jiö. Ti ri bikɛ thuɔ̱k. Yɛn dhɔl ɛ lɔcdun a ci jiɛth kä Libya, a ci jiɛth kä Egypt, kɛ ti jiɛth la liŋ yɛn kɛ cieŋ ti. A ci jiɛth kä kɛm ni ti kɔn ta̱y thi̱n. La thi̱n rɔɔdu ɣöö mi cɛ kulɛ kɔn tuɔɔk rɛy Nuäärä mi cärkɛ nɛmɛ. Ɣän bia solution. Ɛŋu go̱o̱r wä bi lätdä. La thi̱n rɔɔdu ɣän ɛŋu bä la̱t ɛ bä Nuäär bä ka̱m raar rɛy rikä nɛmɛ di. Mi wi̱i̱ kä wä nɛn kɛnɛ kɔn tin kɔn in la da̱a̱ yuɔ̱ɔ̱k yio̱w. Ci ji̱ raar tha̱a̱ŋkiɛn in tämɛ kukɛ depend on yio̱w. Ikɛ ɣöö ji̱n mi ki̱n ruacdä liŋ. Ci nɛy bi moc kɛ yio̱w ti ba wä naŋ yɛ duel wal ti ba naŋ yɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Who give a damn? Ɛ yio̱w kiɛ naŋkɛ di̱n tëk duur wun. Ko ram pek kɛ yio̱w ɛn tämɛ ɣän bä cu wä bä pa̱r yɛ dhi̱n wä lɛl kɛ wäär bä yio̱w dol bä yuɔr yio̱w di ki̱th. Okay. Bi ku yuɔr yio̱w di ki̱th ɛ walɛ. What about di ruŋ? Bɛ rɔɔdɛ ku nyɔɔ tuɔɔk bi nyɔɔ yuɔr yio̱w di ki̱th bi dɔŋ bi li̱w lɔɔr baŋ. Bi ram ɛ ji̱n nɛnɛ ku yio̱w li yuth. Kɛ riɛn ɛn tämɛ. Ɣän i̱ yɛ ri̱i̱t tɔt. Ka bɛ ni rɔɔdun ɛ bum. Nɛmɛ riɛk Nuäärä mi ci kɔn jɛ. Jɛ nɔn ɛn tämɛ ciɛ yɛn nɛy ti kɔn ŋa̱c jɛ ɛn tämɛ tɛ nɛy ti gui̱i̱ kä ŋa̱t ɛn. Kä Ethiopia. Wɛ riɛk nan ci nɛ kɔn nɛ wä nyɔɔ jɛ ɛn tämɛ kä mi cɔal Benshangul. Walɛ cär mɛ yan ɛn ca gɔr kä forum Nuäärä kɛɛl ɛn in. I̱ ɣöö ɛn kumɛ duŋ Benshangul. Ɛn tämɛ cɛ la lar kä Ethiopia gua̱a̱mi kä Asosa. Cɛ la lar ɣöö ɛn tämɛ nɛy diaal ba kä woc kɛn diaal mi ram mi lo̱c jɛ ba duäc ba kä lɛl di ba kä nä ba kä lɛl di. Ɛmäni wä ci lo̱c kä Gambɛl kɛn diaal. Ɛn ɛmɛ jɛ riɛk nan ci kɔn jɛ gua̱n diaal kɔn Nuääri. A ti kä America ŋot riɛk jɛ ji̱ ko kɔn te kɔn rɛy riɛk kä kɔn Nuääri. Ɣän yɛn gar kɔn te kä kumɛ buny. Gar kɔ thɛm ni ɣöö nɛy tete. Ni kä kumɛ mi di̱i̱t. Mi dee lɛ cuc kɛ nɛ kɔn kä thilɛ kɔ ko̱r rɛy buny. Ɛ bi nɛ kɔn cuc kɛ cuɔ̱c jiääk nan kɛ jɛ. Yes, nɛy ti kɔn kɛ refugee, cɔalɛ kɛ Sudani, cɔalɛ kɛ South Sudanese. Lakin kɛ wä kɔn kɛ kɔn gaat Nuäärä ro̱l buny. Ani guɛy ta̱a̱dɛ din gaari. Ani kɔn kä ci cuc kä Junub, kä bi nɛ kɔn lɛ wä cuc kä Ethiopia. A Kuoth lar jɛ mɔ wä ban te wi̱i̱ nda̱rä. Ti ban tekɛ power thi̱n. Lakin power ji̱ raan, mi kiri use. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ wee bä ka̱m ni ji̱ pual pua̱ny kä ruaadɛ. Lakin what you do kɛ pual pua̱nydu is up to you. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn a wa yɛn gar luaak Kuɔth ŋu cä yɛ lɛ leny kɛn a raan Ŋundɛŋ. Kä ci yɛn gar luaak Kuɔth bia wee i̱ ci Kuoth a lar i̱ thiecɛ i̱ ba ka̱m yɛ i̱ duaŋ ɛ thiec ba ka̱m yɛ ba lep yɛ. Kä tɔ̱rɔ̱ kä ti kɔn in dee yɛn kɛ kulɛ wä la̱t ala yɛn. Mi ci Kuoth mi cɛ thi̱i̱ mi cɛ lɛp. Ɛ cɛ kɔn jakä ɣöö Nuäär bɛ te wi̱i̱ni da̱ŋ rɛw. Min dee lɛ wä nyuään kɛ Nuäär kä Ethiopia kɛ jɛ lɛm. Kä nɛmɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Ko jɛn la thiec kɛ Kuoth ɛnɔ. Kuoth ɛ janɛ kɛ tëk, janɛ puɔ̱nynɛ kɛ puɔl. Lakin wä bä rɔm mi di ciɛ duni. Ko Kuoth cɛ i̱ bi puɔ̱r ka. Kuoth cɛ i̱ bi wä jiö läni dubur mɛ. Kuoth cɛ i̱ bi jiö nɛnɛ mi wa i̱ wä cieŋ jiäk gar guurä. Ɛ ɣän bä ji̱ luä pal ɣän bä ji̱ luä. No. There is no such a thing. Di rɔɔdu ni kɛ pal, ji̱ Kuoth lar ni. No. Lakin mi bi thiec kä Kuoth kä ruaadɛ, a pual pua̱ny. Ci mëë dan tɛ dit mi la liɛŋ Kuoth la käm ŋu, ba wee Kuoth käm ni pual pua̱ny. Ko Kuoth mi wee käm pual pua̱ny mɔ bi la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Kä kɔ, ci kɔn gar dɔ̱ŋ ci raan la cuɔth kɛ duɔ̱p duel gɔ̱r ti kɔ̱kiɛn. A wa Kuoth cɛ kɔn ka̱m mi cɔal free will. Wee ji̱n puɔ̱nydu cieŋ i̱ free. Lakin whatever you do for your life, it's up to you. A jɛn ɛ kuay la juɔc cieŋ yɛ ɣöö will to power. Mɛ nɛn yɛn ja̱ŋ cɛ nɔmɔ lɛl ɛn tämɛ. Cɛ liŋ, cɛ understand. Ci Kuoth a ka̱m pual pua̱ny. Now it's up to ja̱ŋ. Will to power, South Sudan ba rule for life. Ko ci kɛn a guiy wä pual pua̱ny yɛ ca thiec Kuoth, ci Kuoth a ka̱m kɛ. But now it's up to them. A wä ba Nuäär ba rule kɛn. The question to you now, ji̱ Nuäär. A wä, okay. Min go̱o̱ri kä Kuoth a läŋ. Mi ci Kuoth ka̱m wi̱i̱ da̱ŋ rɛw. Bi te kä Ethiopia, bi te kä South Sudan. Mi dee lɛ cuc kɛ nɛ kɔn kä Ethiopia, kä cuc kɛ nɛ kɔn kä South Sudan kɛ jɛ lo̱ŋ. Dee ku gua̱a̱ dee kɔn ku understand wä South Sudan ca nɛ kɔn ca kɔak. Ɛ kua̱r kɔn. Ci mɔn tämɛ jɛn ɔn nhial ba tɔ̱a̱ŋ mi kɛn ɛ understand i̱ wän. A wä wei cɛ ɛ nuɔɔr diɛn ɛmɔ kɛn ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ ca kɔak kɛn. Jɛn ɔn tämɛ kɛn a mi ca rɔ kun ɛ walɛ. Kɛ wä thilɛ wä kumɛ. Ɛn kumɛ jäŋä mɛn kuɛl ɛ bo̱th. Tämɛ jɛn ɔn cɛ bi la wä rɛ cieŋ. Cɛ dee lɛ mär wä ni cie yɔl. Ɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ. Bɛ kulɛ wä di kä jɛn ɛ jäŋ. Dɔ̱ŋ bɛ kulɛ understand walɛ. Jɛn the same thing. Mi ci Kuoth kɔn moc kɛ wi̱i̱ da̱a̱r rɛw. Min dee la wä cuc kɛ nɛ kɔn kä Asosa. Kä Benshangul. Ɛlɛ ŋu? Ɛŋu go̱r Nuäärɛ wä bi Kuoth ɛ ka̱m jɛ mɔ? Go̱lä mi gɛr wä derɛ jakä wä ci Kuoth ciɛ thiec Kuoth ɛ moc kɛ pual puany. Lakin mi nanɛ bi la̱t will to power a wä ji̱n bi tek i̱di bi cieŋ free. Ciɛ duŋ Kuɔth. Ɛ duŋdu kamä du yɛn ɛ Kuoth. Mɛ la lar jɛ yɛn tämɛ duŋ mi kual duŋ mi pal kɛ jɛ nɛ yɛn tämɛ. Wurɛ cual Bol Mɛl ɛ tämɛ ma ci dhɔran däk ma ci nɛ kɔn kulɛ ci di̱t kɔn kulɛ lɛl kɛ lel mɔ. Kɔn nak ɛ luŋ tämɛ duŋ mi pal kɛ jɛ nɛ yɛn tämɛ kɛ ɛ cäŋ mɛ la wä Puɔl Malɔŋ ɛ Riek Machar ba kɛp kɛ 30 day. Wurɛ cual ŋa̱t ko Salva Kiir ɛ liɛŋ nɛmɛ yɛn Nuääri. Salva Kiir is no longer kä game in tämɛ. Now ram mi nan näk Nuääri kɛ chemical lɛl ŋu ɛ wurɛ cual Bol Mɛl. Ɛn tämɛ ɛn Galuk mɛ mi kua pal nɛy kɔn Bol Mɛl ɛn tämɛ. Mɛn mɛ yi̱k Puɔl Malɔŋ ni wä ɛ Riek Machar, Riek Machar, Riek Machar i̱ dee käp kɛ 30 day. Tɛ wun Nuäär mi dee käp kɛ 30 day. Ci kui̱ ŋuan mi pal kɛ jɛn ɛ kɔn jɛn wurɛ cual Puɔl wurɛ cual i̱ ɛn thil dɔ̱mac mi göörä kä raan. No. Ɛ mi pal kɛ jɛn ɛ in tämɛ kɔn Bol Mɛl kun Nuäär lɛ näk kɛ chemical in tämɛ. 30 day yɛ kɛ dee nam. Ko I know exactly mi lɛl Bol Mɛl. I know exactly a wä ɛ riɛk Nuäärä a wä lɛ ŋu kä how dee kap cuɔ̱ŋ di. But banɛ kulɛ gui̱n ti nan nan ti nan nan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n is a will to power. Mëë la Nuääri kɔn cikɛ nyan ni kä Egypt, ŋua̱ŋ cikɛ com ni kä Gambɛlɛ. Ca normal a will to power. A will to power. Ca ga ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ɛ ji̱n can. No. Ɛ ɣöö ŋi̱i̱c kɛ gat ɛ ɣöö ji̱n ram mi buɔ̱m. Run bɛ wä la̱t ni mi buɔ̱m wei. Mɛ kualɛ jiöni yɛ kɛ tuat dhol tɔɔdɛ mɛ. Nɛmɛ jɛn go̱o̱r kɛ, a jɛn kuɛ kɛ leader kɔn, the so called leaders. La nyin kɔn kɔn. Ti cual kɛ rɔɔdi ni leader kɔn te kä Jubɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱r nan ca community dan la thi̱n ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ diɛ, ci duŋ dee ŋok. Raan mi lätdi duɔ̱ɔ̱rä la lätdi ɛ kɛ future. A ɣöö ɛn future nan ɛ lätdi kä duɔ̱ɔ̱r. Bɛ wä, ɛn future mɔ bɛ wä lɛ ŋu. Ko kuɛl guiy bɛ. Mi ku gaa kɔn lɛ tuarä nɛ. Mi ku gaa lɛ tuarä nɛ. Mɛ ciɛ jɛ lɔc mi di̱i̱t. Mi ku mi ca tämɛ ɛn ɛmɛ jɛn ɛ jɛ result. Kuël ɛ guiy. Ɛn ɛmɔ jɛ result. Kɛ ɣöö ji̱n, ciɛ ji̱n mi wi̱i̱ duel gɔ̱rä ji̱ raan. Kiɛ ji̱n ciek, ji̱n nyal mi go̱o̱ri wä ba ji̱ kuɛn. Kiɛ ji̱n wut mi go̱o̱ri wä bi kuɛn. La kɔn i̱ plan. Mi nhiam bi ŋa̱c nɛmɛ, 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 nɛmɛ. Ɣän go̱o̱rä wä bä tɛk gaat. Gaat ku tɔr bikɛ bɛ peace. Nɛmɛ, a wä bi dhɔl Nuääri ti nyin tiɛtni, bikɛ tuar la can. A result gani kɔn te kä Jubɛ. A jɛ latdɛ ca latdɛ kɛn kɛ all these 10 years. Ji̱n mi pur kak la peace yɛ. Bi kɔn kuay ni yɛ. Bi kuay, bi kuay, bi peace. Bi jol anan jɛn duny rɛy bɛɛl. Bi nyɔn i̱ peace. Amäni wä ci bɛl cop gua̱a̱ cikɛ cop thi̱n. Ala kuay kɛ. Kɛ kɛn la lätdi kä. Amäni cikɛ cop. Nɛmɛ jɛn lät kɔn ɛ kä. A wä bi gaat tuar la can like this. But a jɛ result. Na nhial ba tuani. Ma kulɛ te wanɛ mɛ. La bɛ bi jɔɔc kɛ ruɔ̱n nan kap kɛ Nathir. Min dak kɛ Nathir. Na Riek Ga̱a̱cni la bɛ bi jɔɔc kɛ gua̱a̱th nan cɛ mi ci ɣɔw tekɛ riɛw mi ben rɛy Nuääri. Ɛ jɛ result la diɛn nɛmɛ. Cäŋ nan bä wä lɔcdan. A wä Nuäär ɛ kɛl. Ti diaal bikɛ thuɔ̱k. Cäŋ bä wä ni lɔcdan pa̱ny a wä Nuäär ɛmɛ. Mi kɛɛr a käp kɛɛl kɛ tet kɛɛl ɛ ca lar ɛ Ŋundɛŋ. Ci riɛw ɛmɛ cɛ bi thuɔ̱k. But bɛ thuɔ̱k wan canɛ ŋa̱c ɣöö wec Nuäärä kɛl. Ci mi ciep inan ci tuɔɔk kä Wulaŋ walɛ cɛ dee lɛ tuɔɔk. Ku la wä ti̱t kɛ agenda ɛ project duŋ ja̱a̱ni. Ku ci dhɔran cɛ thil kumɛ mëë la ja̱kɛ gat tuɔt jäl ni kɛ puɔ̱ny kɛɛdä kärɔa. Bɛ yaŋ bɛ pɛy ni kä cieŋä. Jɛn kumɛ jäŋ mi nan te kä Wulaŋ. Mi cieŋ kua wee lar kɛ gat duɔ̱ɔ̱r bɛ raan bɛ riŋ rɛɛ. Ŋa bi kulɛ nyɔk jɛ kä cɛ rɔ mat ja̱a̱ŋ kɔn te banɛ bi cu wä luini kɛn jɔk banɛ a bɛ nääk kɛn. Ba Nuäär ɛ kɛl. Bia ŋa̱c wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ will to power. Mëë da̱kɛ Europe mɔ bi nɛy ti 22 or more million people bikɛ li̱w ɛ will to power. Mëë na̱kɛ kɔn ɛ ja̱ŋ ɛ will to power. Nɔmɔ go̱r ram ci understand. Tɛ ram ci nɛy ruac pan. Ɣän ci kulɛ bɛl i̱ dhɔran. Tɛ ruac mi gɔaa mi cɛ la̱r cɛ ŋä kulɛ jiɔ ji̱n. Ɣän tämɛ tɛ gaat ti naŋ duel gɔrä kä tɛ duel gɔrä mi go̱r wä dee lɛl nɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mɛ guiy yiëë politic mi ken ji̱ kɛ gua̱r. Tha̱a̱ŋ gua̱thni la ciɛkɛ. Kɛ ɣöö min tho̱ŋ nɛ kɔn in tämɛ. Mi guiy general kɔn diaal di kɔn. General Ja̱a̱ni jɛn ci bi päl kä gat cual i̱ Majur i̱ ca ben nä cäŋ i̱. Majur mi ci wee guiy yiëë mi Majur kɛnɛ li̱w Nuäärä mi ci wee päärikɛ. Majur a gɔ̱r mi cuɔ̱ŋ. Jɛn ci bi jɔɔc kä puɔl namɛ a gɔ̱r mi cuɔ̱ŋ. Jɛn ci ni dholi Ja̱a̱n diaal yi gɔ̱r. Ama tekɛ mɔn tämɛ ala general Nuääri. Li̱w 90% of li̱w ni Nuääri kɛ nɛy ti kuɛ gɔ̱r. Lakin ɛ opposite, 90% of Ja̱a̱ŋ kɛ nɛy ti ci gɔ̱r. Ko mëëdan ɛ canɛ kɛ juɔc dɔɔr. Absolutely true. Ɛ jɛn kui̱ lɛ nɛn ɛn tämɛ. Bi wä ni kä MP ni Nuääri ti kɔn tekä Jubɛ ti cual kɛ rɔ̱diɛn MP ni. Bikɛ lɛni ji̱ the same thing. 90% of Nuääri kɛ nɛy ti kuec kɛ gua̱a̱r. Ci lɛ la dueran. Ɛ ɣöö mëëdan kɛ kɛn kɔn nɛy ti kuanɛ lɛ Junub kuanɛ lɛ tɛɛr. Okay. Nɔmɔ jɛn tämɛ ci dhɔran ciɛ luɔc piny. Ku ɣöö mi ciɛ jɛn ɔ nhial ba, ni nhial ba tɔŋ la cual ɛ justice. Justice ŋukä. Cɛ liŋ a puc ɛn gua̱a̱r. Kɛn ɛ liŋ din. Kuɛ duŋ mi ca liŋ ɛ kɛn. Ci Riek Gai la cual ɛ doctor ŋa̱c jɛ ɣöö Riek Gai ɛ pharmacist. A duŋ mi cɛ liŋ ɛn politic gɔ̱rä cɛ liŋ. Derɛ ŋa̱c gua̱a̱r nan tëë thi̱n a gua̱a̱r mi derɛ go̱r i̱ kumɛ Junub. Ciɛ gua̱a̱r mi dee lɛ bä yuɔr jɛ rɛy gan. Kuɛl bä kueer kɛ dhɔl nyin tiɛni. A tɛt malɛ. A jɛn exactly mi lɛ rɔɔdɛ tämɛ rɛy Nuääri. Bakɛ kulɛ nyɔk yur kɔn. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ni ɣöö ɛ ɣän ta̱a̱ guɔ̱r mi duŋ di̱i̱t. Ɣän general. Ɣän honorable. Honorable ŋukä. Lakin min lot honorable jɛ kui̱ jɛ. Kuɔn ɛmɛ new system. But ɣän cä kɛ bɛl kɛ ɣöö tini kɛn ko̱r ni. Min kula riɛkdiɛn ɛ ɣöö ca humanity part ca kulɛ päl ɛ kɛn. Kula wä nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Tiri bi dhɔl ciɛ yɛn dhɔl ɛ jɛn kuay la jiök yɛn. Cuɔm ni rɔɔdun tɛth lɔcdä lɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Ku dhɔl diaal tiɛtni, ciɛ muktäb nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl kɛɛliw. Kɛ ri̱wdun diaal kɛn kui̱ ran. Kä South Sudan, kä Sudan, kä Ethiopia, kä Kenya, wala wini, gɔaa. Koc ɛ kɛn yɛ la pi̱w ciɛ dhɔaaran run. Cia bi lɛ wä cär kɛ general ti, ti pek kɛ guɔ̱r ti, kɛnɛ ti cual kɛ rɔɔdiɛn honorable lɔrɔ ba. Biɛ ŋa̱c wä ji̱n bi wa cɔl honorable, ɛ ca honor cie muɔɔri kɛ wä ji̱n bikɛ lät kɛ. Ca bi cɔl honorable kɛ wä wi̱n nä ni na. Ka mi li̱ŋ te ram di cɔl honorable kɛ wä nä ni na. Ci mi ku tekä Jubɛ honorable ŋa honorable. Nɔ yɛn ciöt ya kam kɛ wur yual den te, den tuaŋ. Ka horrible people. Ci honorable kɛ horrible. Ɛ? Ko ji̱n dee cɔl honorable di. Kä ji̱n ci läni nakä. Kulɛ läni ni your master. Tɛkɛ slave mi dee cɔl honorable. Mi tekɛ Jubɛ MP ni kɔn. Ŋu la däni kiɛn kɛ slave. Ɛ kɛ Jubɛ ni kɛn MP ni ti kɔn ti kä Jubɛ. Ɛŋu la däkdiɛn kɛ slave. Kɛ kɛn tëë la cual kɛ Malcolm X. Mi ji̱ ram mi ci black movement kä America mi ci liŋ. Ɛ kɛn tëë la cual house Negroes. Kɛ nɛy ti la̱t kɛ ni master kiɛ ni kä. A ji̱n slave, lakin ci master cɛ i̱ kulɛ ka̱m age. Ko biɛ la bi cam, wan mi ci wä but kɛ lat mi duŋ di̱i̱t, ci wä but lät, ci wä but lät, ci wä but lät, ci ciɛ muɔɔr wänä. You know, jɛ ram mi yɔt i̱ telephone, tɛnɛ, tɔ wä kumɛ South Sudan. Yɔ ba i̱ bɛ ka̱m age. Ci muɔɔri ci wä lɛl nɛ, ci wä lɛl nɛ, yɔ ba i̱ bɛ ka̱m age, ja̱ŋ age yɛn. Camɛ, ca, age mi thil mulak. Jɛn di ciɛ muɔr ni kɛ. Jɛn di cɔl honorable kɛ. Ji̱ ram mi cam ni age mi thil mulak rɛy wecdu. But Nuɔr ɛ kɛl. Nuɔr ɛ kɛl. Banɛ dhil ben kɛɛl kɔn gaat Nuɔri yɛn nɛy ti kɔn cia liŋ, banɛ dhil cuɔ̱ŋ ɛ bum kä wuɔth dhɔn Nuɔrä banɛ luɔc kä ta̱a̱dɛ mɛ wal. Ɛ walɛ, cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ ji̱ Wulaŋ. Ɛ jɛ luaac mi di̱i̱t ni ɛ ɣöö dee ti ce̱tkɛ ti dee kɛ lɛn bɛ tuɔɔk. Ɛ dee kɛ luny dhɔran kä Wulaŋ. Ɛ jɛn ɣöö jɛn mɛ ci, ɛ jɛn riɛk ci kɔn jɛ. Ani cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ ji̱ Wulaŋ. Bi Kuoth wei. Bɛ kɔn luä. Ŋuan wä lät for it. Kuoth la luäk ji̱ kɛ ɣöö lätdi two word kä duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ yɛn dhɔl kɔn in, cia choose a ɣöö bia Nuäär bia mat. A Nuäär cɛ bia ŋuan a ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Bi Kuoth bɛ yɛ lua̱th thi̱n. Ŋa̱c jɛ ba yɛ dɔl ba yɛ question ɛ kɔn ba wee ciɛ jɛn, that's okay. Ku future a mi la nɛn kɛ nan. Future ciɛ bi nɛn nɛy diaal. Future bi nɛn ji̱ ramɛ ciɛ nɛnɛ. Mi ka̱n ni liŋ ɛ kɛn. Ji̱n ŋa, ji̱l kɛl kɛ na galuni, ji̱l kɛl kɛ nɛy ti kɔn, wa nɛy ti kɔn nɛy kui̱ ŋuak. That's okay. A no̱o̱ŋ duuni mi nan ŋäc ŋuak kɛ jɛ. Sarah, ji̱ ram mi ci thiee wä ŋu ci tuɔɔk kä Wulaŋ, Wulaŋ, tɛkɛ riɛw mi tɔt mi ci tuɔɔk thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la ji̱ cieŋ. Mi tɛk ram ŋi̱i̱c kä raan Wulaŋ. Ciɛ yɛn nɛy diaal tɔ̱ŋ gui̱i̱c tɔ̱. Mi kiri ŋa̱c ɣöö lɛ ŋu ci tuɔɔk kä Wulaŋ ɔ. Mi tɛk, mädu, raan maaradu. Mi thia̱k kɛ ji̱ kä ji̱ Wulaŋ. Yɔn yɛ telephone. Ɛn jɛn ɔ ɛn cän ɛn ca gɔr kä Nuäär kɛɛl forum ni wärun. Cua kulɛ biɛt wä go̱r wä ba kanɛl go̱r ba wä ba detail kɛ ba kɛ wä go̱r. Ɛn jɛn ɣän banɛ ku jɛ dhori kɔn. Ku la wä jɛn situation in te kɔn thin in ca kɔn la thin kɛ rɛy ri kɛ nɛmɛ. Ɛn jɛn ko dum mi te dhɔran kɛ kumɛ ci ti ci ri kɛ tɔr cikɛ dee la wee mi tuɔɔkɛ. But jɛn wee kumɛ ku la ja̱ŋ ti. Cakɛ yo̱ bi tɛt piny rɛy kɔ̱ni. Däri wi̱i̱ni kɔn kuɛ cap kɛ li̱w kuɛ lɛ li̱w dɔɔr in thɔŋ. Ba Nuäärɛ kɛɛl. Läni yɛn a bum. Ku ca wee Kuoth mi thiec yɛ bɛ ka̱mi. Mi canɛ guiy wee puc in jal na gööl inɔ mɛ jiäkɛ. A Nuäärɛ bɛ dhil a kɛɛl. Yɛn iri kɔn cɛ wä lɔcdun. Future mi la lat kɛ kä tet kä future ca nɛn in diaal. Min jiɔ yɛ ani kuac jiɔni yɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ji̱ Wulaŋ. Kɛ riɛk tɔɔt ci tuɔɔk kä kɛ mɔ. Kä tɔrɔ duŋ mi lot rɔɔdɛ duŋ mi cuŋ Nuäär kɛɛl. Ci dee lɛ wee mi tuɔɔk ni kɛn kä te na ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Ci yɛn ji̱ area kä ŋa̱c jɛ thilɛ wee mi lɛlɛ ja̱l kɛ naan tämɛ ko̱ jɛn cieŋ ɣɔn. Ca ji̱ kɛ diaal a yo̱ juɔc dɔɔr. But mi tɛkɛ wee mi dee com ni Wulaŋ. Wanɛ jɛ kɔn diaal. Jɛn wanɛ jɛ kɔn diaal ɛn i̱ bi Kuoth wec bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Cuɔ̱ŋ nɛ bum. Nuäärɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö duŋ mi Nuäärɛ kɛɛl a tämɛ mi kɛ ɣöö nɛy ti kɔn thia̱k kɛ ji̱ Wulaŋ. Dee kɛ cua ji̱ Nyirɔl kɔn ti kɛn ji̱ Akööbɛ dee kɛ cu mariŋ dee nɔmɔ dee wä rëë kɛn. Jɛn dee kulɛ nyuɔth ɣöö kɛ kɔn ji̱ community te kɛɛl. Dee Nyirɔl kɔn ti min thiee kɛ Wulaŋ dee riŋ dee kɛ wä yom mi lät yɛn mɛ jiäkɛ. Kä kuɛ la ŋa riŋ ni tämɛ. Dee Nathir derɛ riŋ. Derɛ ji̱ Wulaŋ juɔ̱ɔ̱n nɔmɔ latdɛ mɔ jiäkɛ. Mi cɛ kum mi nan te thi̱n mi cɛ nyan. Kä jɛ nɔn thilɛ wä kum mi lɛl te thi̱n kum yɛ cuar duŋ ja̱a̱ni. Cɛ lɛl te connect kɛ ji̱ wei. Kɛn ji̱ Nyirɔl kɔn ti cikɛ dee lɛ ben kɛ ɣöö dee cär mi kap kɛ ni ko̱r. Kɛn ji̱ Akööbɛ cikɛ dee lɛ ben dee cär mi kap kɛ ni ko̱r kä Wulaŋ. Kɛn ji̱ Nathir cikɛ dee lɛ wä kɛ ɣöö jɛ Nathir a na juɔc dɔɔr thi̱n te ni ja̱a̱ŋ thi̱n. Kɛn consequences. Kä kɛn kɔn kual nhɔk jɛn. Ɣän ni cuɔ̱ŋ ɛ bum. Nuäärɛ kɛl. Bi Kuoth wec bi cuɔ̱ŋ kɛl kɔn ɛn kuɛ te mal. Run ma ci lɛ tuɔɔk ma ci lɛ jɔɔyä. Banɛ lɛ nyɔk i̱ cier. But update nan in dɔŋ te kä Panyijiar. Mëë te kɔn thi̱n ɛ kɛn ni̱n da̱rɛ wä diaal ti. Banɛ liep ma latdɛ run. Ko cɛ jɔɔy ɛn tämɛ wä Panyijiar. Ɛn ko̱rɛ danɛ ca tɛɛr thi̱n. Ɛn nɛy dee ca mobilize wur cuali riŋ tɛy mɛ bo̱o̱r. Ca kɛ luɔc jɔw ŋuɛni. Min cuk duɔth kɛ wä ku diël kɛ kɛn tämɛ. Kɛ nɛy tëë ca wä näk kä bo̱o̱t. Nɛy tëë ca näk kä bo̱o̱t. Cɛ jɔɔy wä tha̱a̱ŋkiɛn cär mi lua̱ŋkɛ kɛ kui̱ny amäth tekɛ. But ɛn banɛ full information banɛ lɛ jiɛɛrun. Tɛ ram ci nɛy ruac inin. Cɛ ŋäc cɛ lɛ cär mi dee na lɛ moc kɛ good news a little bit, but kä authority mi nan te kä, te nɛy kä communication ni pan. Jɔɔc ɛ wä cär mi na cär mi cikɛ li̱w kɛn diaal ni. But mi tɛ nɛy ti kɛl kɛl yi kään kä dee cu gɔaa ni jɛn. Ɛn jɛn ɛn barɔ lɛ update kɛ jɛ run. Cuɔ̱ŋnɛ bum, wec Nuäärä, Nuäärɛ kɛl. Mi wanɛ wä ŋa̱c wä Nuäärɛ kɛl. Bi ti rik diaal ti bikɛ jiɛn. Bikɛ jiɛn kɛ wä bɛ cu tekɛ kumɛ mi bi cu diël kɛ kɛ. Tämɛ kumɛ ja̱a̱ni la bɛ tɛn rɔɔdɛ piny rɛy wei. Thilɛ wei mi lɛl diël kɛ wä ci wä yu thil kumɛ. So anyway, ɛn bia ku te mal, banɛ lɛ jiɛɛrun, share message mɛ, yɛn nɛy diaal kɔn te guiy kɛ wä dɔŋ ram mi a lät ɛn tämɛ dɔŋ bɛl bɛ jiɛɛrun, Nuäärɛ kɛl, ɛn kuɛ te mal.